Supsidio di salario ta sosten ku ta mihó konosí komo now i ta konta pa empresanan ku tin empleadonan registrá for di 28 di febrüari 2020 na SVB. Esaki ta kompanianan ku pa medio di medidanan di covid a sufri pèrdida di entrada i ta haña un sosten pa mantené e kuponan di trabou. Tin diferente kambionan pa e periodo nobo di yüli te ku sèptèmber 2021 den areglo di now. Un di e kambionan mas prinsipal ta ku e petishon lo ta pa un aplikashon konhunto di e periodo di yüli te ku sèptèmber kaminda e kompania lo risibí tres mail ku tres link separá pa por hasi aplikashon pa tur e tres lunanan. Na momentu ku e kompania hasi tur tres aplikashon, n'e momentu ei e aplikashon lo ta kompleto. Banda di esei, ta keda apliká un mínimo di 25% di pèrdida di entrada, pero esaki ta konta pa e periodo konhunto di yüli te ku sèptèmber. Un kondishon mas ku ta hopi importante ta ku lo no tin e dedukshon di 20% riba e parti di e trahadó mas. Luna di mei 2021 ta ta e último luna ku nos a apliká esaki, pero awor aki esei no ta un kondishon mas den e areglo di nou. Otro kambio mas di kondishon ta ku lo paga un adelanto di 75% di e supsidio i e sobrá 25% lo wòrdu pagá na final di e kòntròl. E kompania mester registrá su lista di trahadó i nan salario, esta loonsom, te ku 31 di yüli 2021 i e lista aki lo konta pa henter e periodo di yüli te ku sèptèmber 2021. Ta kòrda si ku ta trata di trahadónan ku tabata registrá te ku 28 di febrüari 2020 na SVB. Pa loke ta trata trahadónan ku kontrato di sero ora, esta oproepkrachten, esaki lo no ta posibel mas. Por último ta bini un kondishon mas, esaki ta pa kompanianan ku ta keda kalifiká komo kompania grandi, esta un kompania ku ta risibí mas ku 250 mil florin di supsidio pa luna. Nan lo tin ku deklará ku nan lo entregá dokumentonan adishonal pa kòntròl. Esakinan ta un prueba ku nan no a hasi pago ni repertishon di ganashi i bonus den 2020 i 2021, prueba ku nan no a generá reserva den 2020 i 2021 i tambe un prueba ku nan no a kumpra nan propio akshonnan den 2020 i 2021. Un di e kriterionan di desaprobashon ta indiká ku un kompania no por tin retraso den su impuesto mas ku tres luna i den e kaso aki e tres lunanan di referensha ku ta yüli te ku sèptèmber 2019. Tambe e kompania no por tin un retraso den su deklarashonnan di impuesto di e último sinku añanan, teniendo na kuenta ku kisas e deklarashon di impuesto di 2020 ainda no ta posibel. I tambe e empresa mester ta paga tur su loonbelasting i primanan di su trahadónan, maske ku kisas no ta tur trahadónan ta registrá na SVB. Otro kriterio di desaprobashon ta ku e kompania mester deklará ku e no a paga multa i òf a kumpli ku kondishonnan stipulá pa evitá di wòrdu persiguí penal. I tambe e kompania mester deklará ku e no a keda persiguí pa echonan kastigabel den lei fiskal. Por último, e kompania mester deklará ku e no tin sufisiente fondo pa por kumpli ku su obligashonnan i tampoko no por stòp operashon despues di tres luna ku el a risibí e supsidio di nou. Kompanianan por apliká pa e periodo di yüli te ku sèptèmber 2021, entrante djaluna 27 di sèptèmber kuator di atardi te ku djaluna 4 di òktober kuator di atardi. Kompanianan ku ya ta registrá den nos sistema lo risibí manera semper un mail ku e link. E kompanianan nobo mester registrá pa luna di yüli pa medio di e wèpsait www.fondodisosten.org. Na momentu ku nan apliká pa yüli, nan lo risibí un mail ku e link pa e luna di ougùstùs i sèptèmber tambe.